Iti sa balipay at damag, impanakal ti Department of the Interior and Local Government Cordillera nga ado dagiti politiko iti rehiyon ti sumursurot iti Anti-Epal Policy. Agpay sumata daytoy nga obserbasyon, ada detalye ni Jezreel Kate Lapizar. Serbisyo ang bida, hindi pangalan. Data ti panggap ti Department of the Interior and Local Government iti panangimplementar da ti Anti-Epal Policy. Para kadagiti residente ti syudad ti Baguio, nasken laeng a maipatungpal daytoy alinteg tapno saan da a maalilaw kadagiti opisyal nga awanan met ti kontribusyon iti komunidad. Ba't pa sila maglalagay ng mga poster kung di naman sila tumutulong dito sa bayan natin? Itimot umadanin a panagbe nga floral float parade namnamaenda nga awan dagiti paepal a politiko nga aramatan ti parada tapno agkampanya anasapa. Pa-Epal na naman sila, magpapapansin na naman sila. Dapat sana yung pinagbinga, dapat walang politiko. Dapat yan simple lang na para sa Bagyo lang yan. Iti obserbasyon ti ahensya, adu dagiti politiko iti Cordillera a compliant iti nasao a pamilin. Nupay addamot dagiti daduma a politiko iti daduma a probinsya a nakairwaman da nga iparang ti rupa ken naganda iti proyekto ken pasilidad a ginatang ti gobyerno. Inertengan pay ni DILG Secretary John Vic Remulla ti naiingat nga implementasyon ti Anti-Epal Policy. Sa report naman sa amin sa CAR, parang compliant. They're complying. Yung mga local government officials natin, even yung tagline still represents the name of the politician ay talagang inaalis na nila at pinapalitan na. Impatang ti ahensya ang maipawil ti panangikabil tinagan, ladawan, color motifs, tagline kanda dumapay nga addaan pa kainaigan ti maysa nga public official kadagiti anyaman a government-funded projects, government property kas kadagiti lugan, pasdek, official government document kas kadagiti business permit kanda dumapay. Tapnumat na ipasigurado a sumursurot iti pamilin dagiti lokal a gobyerno ti rehiyon, inwaras ti ahensya ti kopya ti circular order kadagitoy. Inlawlawag da ti issuance ti secretary ken nabagaan dagiti field officers an nainget nga i-monitor dagiti LGU tapno mabalaagan dagiti aglablabsing iti pamilin. Public office is a public trust. The first na dapat susunod sa batas ay yung ating mga local officials. Kami po nung nasa government. So, better na ipakita natin sa ating mga mamamayan that we are complying with the law. We are not taking advantage of the resources of the government just to promote our political agenda or yung ating pangalan. Mapilaan iti administrative ken criminal charges, perpetual disqualification ken dadumapay dagiti aglabsing a politiko. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.